adım var şu anda şöminenin. Bugün hiçbir şey yapasım yok yine. Bu aralar böyleyim, neden bilmiyorum ama yetiştirmem gereken çok şey var. Çünkü hafta sonu misafirlerim gelecek. Bunun bantsız olması, güzel durması gerekiyor ve şöminenin toparlanması gerekiyor. Bu ikisini bu hafta yetiştirmem gerekiyor. Lambalar da herhalde olmayınca birazcık keyfim kaçtı. Ama dekopaj yapmak yerine kendi kendime dedim ki Şeydacığım, sen bir seramikçisin. Senin okul yılların, lise yılların desen şeyleriyle geçti. En sevdiğin ders desen dersiydi. Yıllarca dövmede bu desenleri çizdin. Neden dekopaj alıyorsun? Bir kere daha dene. Kendin desenini çiz. Sana özel olsun. Dün kendime böyle bir konuşma yaptım ve daha rahat bir zamanda lambaların desenini tekrar kendim çizeceğim. Aceleyle yapmaya çalıştıkça olmadı ve bu ne? Bonnie Berger'i tırmalıyor. Aceleyle yapmaya çalıştığım için olmadı. Çünkü sonuçta desen çizmek de bir sanat ve yavaş yavaş yapmak gerekiyor. Ve en önemlisi boya rengi doğru renk değildi. O yüzden ben de renk teorisine yıllarını ayırmış canım ikizime gittim ve bana bu çini rengini bir şekilde yapar mısın dedim. Sabah Bora'nın yanındaydım. Böyle bir kaba istediğim rengi ayarladı. Bir şeyler karıştırdım. Mavi, mor, kırmızı. Ve şöyle küçük bir şey de denedim. Tam istediğim rengi yaptım. Boyam burada hazır. Daha rahat bir zamanda lambaları tekrar bir desen çizmeyi deneyeceğim. Şimdi şömineye başlayacağım. Şömineye yapılacakları şu anda üstüne eklediğimiz suntayı vidalamam gerekiyor. Kenarına çıtalarını kesmem gerekiyor. Yeni aldığım büyük çıtayı. Alt taraftaki boşlukları macunla dolduracağım. Her yerini zımparalayacağım ve birkaç kat boyayacağım. 5 adım var şu anda şöminenin. Gözümde büyüyor. Bu aralar çok motivasyonsuzum. Ama yapmak istiyorum. Yani bitsin istiyorum. Bugün başka bir işim yok zaten. Bence geceye kadar yaparım bunu yavaş yavaş. Şömineyi ilk yaptığımdan beri şöyle bir yükselti istiyordum. Çünkü benim beğendiğim şömineler hep böyle yüksek şömineler. Ben de böyle bir yükselti istiyordum. Bir tık daha gerçekçi dursun ve yüksek olsun istiyorum. Çünkü o eski dönem Victorian, Georgian dönemindeki şömineler hep çok yüksek, çok büyük ateş alanı olduğu için, evi ısıttıkları için onlara benzetmek istiyordum yani kısacası. Burak pazar günü şu bizim mutfaktaki bereketli dolap var ya, kombi yaptığımız. Ondan artan daha bir sürü parça vardı. Onu kesti ve tam istediğim ölçülerde yaptım. Yani yaklaşık 15 santim falan kesilecek şu arka kısmından. Daha çok böyle duvara yakın, daha gerçekçi bir şömine duracak diye düşünüyorum. Hazır tekrar el atıyorken, çünkü kesildikten sonra bir tur boyayacağım. Şu üste eklediklerimi çıkartacağım büyük ihtimal. Çünkü şuralar taşınırken birazcık hasar gördü. Çok azıcık daralıp çok azıcık yükselse gerçekçi bir şömine gibi gözükecek. Daha iyi olacak. Teker teker, evet, ölçüp ölçüp keseceğiz. Günah bizden gitti. Yaparsınız. Kalsa gideriz abi. Ay tam istediğim, gerçekten şurası çok istediğim gibi olmuş. İsten falan video atacağız biliyorum değil mi? Sen de. İstediğiniz her yerden atabilirsiniz. Ben kapatırım onu. Şimdi gerçekçi şömineye bir tık daha benzemedim ama. Evet. Daha gerçekçi oldu. Hem de bir tık daha şömineye benzedi. Üstünü çıkartmıştık ya. Bunu da ölçüsüne göre şuradan kesti ve üzerine ekledik. Bunu vidalayacağım ve kenarlarına şöyle çıta aldım. Bu çıtalar normal kullandıklarımdan bir tık daha kalın ve açılı çıtalar. Bunları şu kenarlarına şöyle açılı yapacağım.
Ve şöminenin çıtalarını da yaptıktan sonra açıkta kalan yerlerini falan dolduracağım. Şömineyi tekrar bir boyayacağım ve tam hayalimdeki gibi olmuş olacak. İçi hariç, içini hala bir ara alırız diye düşünüyorum. Üzerine de böyle yine benim sevdiğim o İngiliz country tarzında şöminelerin ya da konsolların üzerine böyle siyah beyaz aile fotoğraflarını koyuyorlar. Vesikalıklar falan. Şimdilik sadece bir tane düğünden fotoğrafımızı koydum. Bu fotoğrafı çok seviyorum. Düğünde poz vermediğimiz, böyle kendimiz olduğumuz tek fotoğraf. Buzdolabı magnetiydi bunlar. Yılbaşı süsü için kullanıyordum. Arkalarına da yine mutfak dolabının menteşelerini sıcak silikonla yapıştırdım ki şöyle dursunlar. Çekmecede bunları buldum. Bence gayet oldular. Bunların içindeki fotoğrafları da değiştireceğim. Full böyle vesikalık gibi yapmak istiyorum. Birkaç tane daha çerçeve gelecek buraya. Böyle full çerçevede olsun istiyorum. Bence çok klasik duruyor. Çok güzel bir görüntü oluyor. Şurada duran da duvar kağıdının tutkalı. Şöminenin üzerine eklemek için şöyle uzun çıtalar aldım. Burada böyle tam şu ön paneli kapatacak. Çıtalar birazcık kalın olsun. Şunlardan farklı olsun istedim. Bunlar da kalın olunca üzerine bir sunta daha eklememiz gerekti. Bunları az önce vidaladım. Şimdi bu çıtaları köşelerine ayarlıyorum. Köşelerinin şöyle açılı olmasını istiyorum. Gerçek bir, yani dizayn olarak daha güzel gözüküyor böyle. Açılı kesmek için buraya ön parçaya mecbur ekleme yapacağım. Çıtamın geleceği yeri ayarlıyorum. Şöyle açılı duracak. Burası şöyle duracak. Alt köşede suntaya temas ettiği yeri işaretliyorum. Şöyle bir açılı gönyem var. Tabii ben kullandıkça birazcık harcandı ama testere buralardan giriyor ve çok kolay bir şekilde açılı kesebiliyorum. Şimdi eğer bu ön yüzeyine oturacak bir çıta olsaydı böyle koyacaktım. Benimki biraz küçük olduğu için sığmıyor ama dikey açılı istediğim için çıtayı da dikey koymam gerekiyor. İşaretlediğim alt tarafı açının başlayacağı yer, yani bu tarafa doğru yapacağım. Genişleyecek yukarı doğru. Bir tık uzun kesmişim. Zaten bilerek pay bıraktım. Çünkü düz kenarını kesmek çok daha kolay. Ama burayı yanlış kesersem çıtaları sadece 2 tane aldım, 2 parça. Elimde başka yok. O yüzden bilerek açılı keseceğim yerde fazla pay bırakıyorum ki eksik olacağını fazla olsun. Şimdi son olarak bu kenarı da aynı şekilde işaretliyorum. Skies, then running off alone again. Nobody sees me here in this concrete, washing my dishes, hanging my laundry. Nobody needs me as much as I need them. Constantly leaving, constantly leaving. Distant prairie eyes, skipping west.
this concrete, washing my dishes, hanging my laundry. Nobody needs me as much as I need them. Constantly leaving, constantly leaving. You wonder, losing. I will think of that distant prairie eyes, skipping western skies, then wondering what it even meant. Önce şöminenin tüm yüzeyini kum beyazı ve hasır rengini karıştırıp yaptığım krem rengi tonuyla boyadım. Ertesi gün hem boyanmış pürüzsüz görüntüsü hoşuma gitmedi hem de rengi biraz daha duvarla aynı renk olsun istedim. Ve yine deneysel bir şey yaptım. Salonda kullandığım duvar boyasından çok az kalmıştı. İçine kabartma tozu ve karbonat ekledim. Bu yöntem seramik görüntüsü yapmak için kullanılan bir yöntem aslında. Daha önce dokulu vazo yapmak için kullanmıştım ben de. Süngerle her yere tampon hareketlerle uyguladım. Bunu yapmak isteme sebebim modernlikten bir tık uzaklaştırmak hem de böyle bir karakter oluşturmak istedim açıkçası. Duvar boyalarının yoğunluğu daha katı olduğu için kabartma tozu da iyice bir katılık verdiği için çok güzel bir doku oluşturdum böylece. Hem de çıtaların birleşme yerindeki o çizgileri birazcık da olsun gizleyebildim. Bu arada bu şömineyi son yapışımda o kadar odaklanmışım ki hiç oturup konuşmamışım. O yüzden ses kaydını sonradan alıyorum. Umarım düzgün oluyordur. Yaptığım dokulu boya kurduktan sonra bir kat vernikledim ama bu sefer de dokusu biraz fazla geldi. Zımparalasam ne olur acaba deyip dokuları hafifçe zımparaladım ve böylece yanlışlıkla konsolda olduğu gibi çok güzel bir görüntü oldu. Traverten taşlara benzedi. Yaptığım bu son dokunuşla bir yıldır sürekli küçük küçük değişiklikler yaptım. Şömine sonunda içime sindi. Artık bir daha ellemem. Belki bir gün içine elektrikli bir şömine alırım ama dışı artık bitti.